Dear Mr. Lovely. Pare Marlon, napunon ti jeep mo. Nagbitin na napon, no? Panagawid naminin. Puro amin dagiti atlaklako dita palengke, dagiti pasahero. Adda nga rod ani, kumarik anorma dita. Isudyan na kasango. Tindak nga rod din, pare. Sikan, ti sumaruno iti pila. Ayaw pare, ipila kong ti jeep ko. Oh, Letek, awatan mo na. Mabit lang, Mari, Bariyak ti kwarta. Saanon? Di mon bariyaan. Apay nga. Kat no, asidagda ti papanan. Adda kargak ijay likod. Dagiti lakok asaan ko ana ipaibos. Sige, amit, Mari. Ti kwarta. Sige no di mo awatan. Sa anak ton nga gluglugan dito yung jeep mo. Di nakman rabakan iti kasta. Ay na, paypayswag timbaga. Kunam siguro mangrabraba ka. Sige, kukuha ko. Thank you, Mari. Unang, imbag lang adda igatang yung iti sidaan nyo. Panayon nak ngay kaniti kwarta. Tunggal aglugan ka dito jeep ko. Ay kat, met Angam kababain. Apay ang mabain ka. Manun atawan nga gluglugan ak dito yung jeep mo. Ay, wala nga. Diyak pa ikat mabilang. Nasurukan alima atawan. Manipod naglako ak. Kasta ti kinabayagan nga gamamutan. Ay na Marlon, makiap-apa ka no di anak mo ay di basketballan. Ingka anawaan. Ingka nata madama tilutok. Ingkan tadyak mapanawan to'y buy-buyak at telenovela. Amatan. Kita mga roti tututwak. Ida pang pailaang. Ha? Paglutuan nakmanan kat maperdi to'y kaman manicure ako ko. Apay nga ita kayo lang. Kinasarita pa yung amin tinaganak ti kinalaban ni Junior. Ayan day tang anak mo. Taba utak man. Nadungiran lang arudan. Bautang pailaang. Imbagak namin kadakwada dito'y dalaang balay nga agay ayam. Maburing da Tas ikamot latan ti agbuy-buya iti TV. Di damot makabuya. Junior, agay ayam ka pa dita cellphone, tagluto Uno, ingka iti ayan ni maming magbuy-buya iti TV. Dito yaklangan kusina, daddy. Bautan naktumanan ni mami. Kan maysa, saan na kaya't ngagbuya kami iti cartons? Sige, dito ka nga rodan. Ayan ni ading mo. Nagkuyog da kan ni tita Kati. Mapandakan o grocery. Junior, anda ka matgayam di kusina. Ape asaan ka asin murot kata kami ka ni ading mo. Ay, makiayam da ngamin ijerwar. Dinanog damatan. Dinanog da ka? Uwan tita. Ay, ala. Sana bali. Taingatangan kay tay ayam mo. Ha? Ay, robot. Wow! Nagmayatan. Anya nga iti bagam ka ni tita, tayong gatangan na kay ti ayam mo. Thank you, tita. Isnak nga roden Ha? Sige, tita. Matanak agay ayam ijay salas. Manong. Apay asaan manin nga agtagtagari day ta feeling a misis mo. Kasano asaan nga agtagtagar ako na? 5 basak iji salas. Ngam di man la imisam. Kaslawan nakita na. Kasla di ka pala naruam kan kuha na. Amumutan ti ugalin Kan apay asikat aglut-luto. Saan ka di anak drive ka ita? Nabannog ka anak maneho. Iso arumbang ani bakit mo ti aglut-luto. Bayam latan. Ay, isukat asadot day ta asawam ta na irwam. Ay, di na pa'y mapanmasokon lagi ti ubing iti eskwilaan. Saan na anapan innala ito iti eskwilaan? Ni tatang tinangsokon kadakwada. Agsinsin no blat da kaninanang. Anya lang ti araramiden na dito yung balay day ta nga asawa. Agpapapintas nga agtugtugaw. Agring kan bakit? Hoy, aldawan. Yung kailutuan iti kanan da dagiti ubing. Kan balon da. Bumangon kan. Ay, di na kuyudan.
Makaturturog ak palaang. Asi ka na tagluto. Masapak nga biyahe ita. Madamdamatan nga agluto. Anya palaang ti oras. Kisaya mamad na ita sobra pa nagbuy-buyam iti TV. Nang runa, no panawon ti pa nag-eskwela. Ne, pare. Kunak man, nung sikat ti first trip ita. Naldawanak, pinagrubuat kan inlutuak pa iti balon dagiti ubing. Kaslawan misis mo, no kasta. Ay, nagsadot nga rod. Ay, no kasta. Sukata mo na. Di ka man nagsawiti kasta. Ayun gayam. Nadamag mo ka din. Tiyan niya. Natayo, hindi asawa ni Kumaring Anorma. Ni, apay anatay? Di mo madlaw iti ropa ni Norma. Problemado. Gapo iti bisyo nila kay na. Kat no pasaray danugan na. No saan amang tab iti paggatang na iti arak. Ay, unay matdaytan agasat ni Mari Norma. Nasarakan dalat ta kanon. Anak kapaklab iti igit ti kalsada. Anatayon. Makipaglading ita, Mari. Agyaman na, pare Marlon. Diyan ka mo nga dagaan bisyo nila kay mo. Idi pa'y lain niya nakutiin na una nga anak ni. Nagbisbisyon. Dinan sinardangan. Binagbaga akmat nga isardeng na. Ngam kasta unay ti ungot na kanya. Pasaray saktan nakmay. Ano apay mat, nga dadagiti ka kasta klase ti asawa. Imbagan ka, pare. Tanasaya at ka nasingpat ka nga asawa. Saan mat, Mari? Ibagbaga dagiti kakadwam. Asi kakanot ti agluto no kasta nga agawid ka ijabalayo iti malam. Ni, nagluloko mo dagita. Ta istoryahan dapay kan ka. Kasta kumamot nila kay ko, pare. Ngam, anyan. Puro rigat kan sakripisyo ti impalakam na kanya. Daddy, mabisina kon. Anya? Ayan ni Mami. Ada iti likod ti balay. Ada kasarsarita na iti cellphone na. Awan ka din ti tinapay, Jeref. Jack kayat, Daddy. Di ada chocolate na ti kayat ko. Dito'y kapay lang. Inakman kasarita ni Mami. Ha? Sika talaga. Joke lang, dayjay. Wan, kumaya. Ay, mabilang ah. Ada kami nilakay ko. Oh, apay. Mabisin ka nun ni Junior. Ado mo titinapay, Jeref ah. Tigayat na ngamin kat di nakasamsamit. Intimplam ko man iti Diyos na. Si kantimang timpla iti Diyos na. Tada ka man. Daddy, ni Mami ngay, saan tayo manan akalangan amangan? Ada kasarsarita na iti cellphone na. Nagimas pa ito'y inlutom, Daddy. Ibusan ta na. Daddy, apay anak kaungungot ni Mami. Awan nga rod. Kanayon na kami akad dalan kan bautan. Naawan kayo dito'y balay. Isuamas kay kayat mi ti agay ayam ijeruar. Kasta? Nuagbuya kami iti TV. Iddapan na. Mapan kami kanu agaramid iti assignment me. Ala, pasensyaan nyo ni Mami. Kabutang mi ni Mami, Daddy. Isu nga itugot na klangan, wag pasada ka. Tapno masursurok mati ag-drive. Bakit? Apay aya tunggal maturog ta. Ket nakatalikod kalat ta kanya. Nabanugak. Di nakalbi-kalbitan. Day tala cellphone mong tigiga, ma'am. Uray ta nga trabi. Into nagring. Sungbatam. Ket rumor ka. Manopay nga oras kay Jerwar. Ha? Maririingam dagita. Apay kumasaan. Sipsiputak amin agaraw mo. Taapay asipsiputan nak. Apay. Agsuspetsa ka nga dadakas nga aramida. Kasla kayat ko panunutan na kasta. Nagrugit ti panagpampanunot mo.
Lalaking ti kain inawag mo idirabi. Tsak kayat ti makisarita kan ka. Sa dino ti papanam. Apay nga inalam dagiti pungan kan ulos mo. Awan bibiyang mo. Ay, matumal ti biyahe ta. Ano pa ti pasaheros ko? Aron pare, bakasyon namin dagiti estudyante. Nimot marinor mo ti bimabay ti tricycle. Ay, yung katulungan na pare. Ado ti kargana. Adan na yun ti pasaheros mo. Bala na. Mare, tulungan ka. Agyaman nak pare Marlon. Oh, at iti pasahe. Ni, ay, agad ka. Agawit ka na ya. Una, iso nga mayak dito terminal. Si kaka diti nakapila. Ano pa ti pasaheros ko? Ipasublat mong iti sa bali dagita pasaheros mo. Tamapanta pa ag merienda. Kababay matkin ka, ha? Gumuraakan ka, nagkadkad ka. Ha? Italaan nga inawis ka, pabainan nakman. Anya? Sige. Ipasublat ko niti kumpare. Iso adito'y tinangawisakan ka, tanaimas ti pansit dalito eh. Mabsog ka. Agyaman ang iti panangawis mo kanya ka. Si kakit dimot, kasla saan tangag gayam. Kumusta ka nga eh? Tanay, awan mo nila kay mo. Limag antibiyag kong pare. Sa anak ko nga agner-nervyos iti inaldaw. Idi ngamin si bibiyag pa'y nila kay ko. Kanayon nga wala. Ayun gayang pare. Nakitak ni Mrs. mo iti terminal idi awan ka. Into do di may sa akadwam a driver. Nakita mo gayam? Wan, kasla balasang. Ha? At kulay tibok na. Kan nagdadakil ta ritos na. Ay na, nagseksigayam ni Mrs. mo. Sigo da kas jay. Nalaing ka amang tarakan iti Mrs. ha. Saan mo ta? Kasano nga tano siyak tagbalin a Mrs. mo? Ha? Nukas pangarigan lang ang tamapasamak dayta. Sa anak aseksik, akaskin ni Mrs. mo. Sa anak ngag-make-makeup, ngam kita amat Nagagat kan nalaingak ngagbirok iti kwarta. Sigurado asaan tayo ang mabisinan. Ayan ni Mrs. mo. Ni, awan mo dito balay na sang patak. Dayjay nga asawam. Luklukon na ka. At dalalaki na. Anya? Nakita. Ipakita ti picture da. Mabit lang ha. Oh, kita. Isungag pa iso. Oh, dayjay lalaki na. Diakin ko kwa iti gym dita asidag ti palengke. Kasaritak tuman ni manang mo. Kasaritam lang. Unay matan. Nagsingpot kan nga asawa no kastalaang teramidam. Ikam iti pagnakman na. Di naktalikodan. Nas kinapagsaritaan ta dayto yabanag. Ibatam ti takyag ko. Masaksakit anak. Apay di mo kaya't akitaan tiladawan nga ipakpakitakan ka. Nga dakadwam alalaki, ha? Aramidak amin para iti pamilyata. Uray may sahak lang nga driver. Kabalak nga isakat ti panagbiag tayo. Hanggang kastoy lang ti isubad mo. Ibatanak. No di mo kaya't nga ireklamo ka. Asino ti pilyam? Da kami a pamilyam. Wano dayjay alalaki. Mas pinili ti asawa ni Marlon ti sabali ang lalaki, kit data ti kinapudno inarigat na naawatan. Dua ay bulan ti limabas na awan ti panatpakitanaken ayat nakadagiti anak dat. Niyam saan ikasapulan ni Marlon na at talinad iti sakit. Masapun na lasalak ni bandagiti anak na, ni patan ti panantradoy, ken budyan nanan ti biad na. Marlon, no ti tao ket pinili na ti adpanaw, saan mo ay mapilit ti puso ay saanan na adayat ken kat. Dito iti pakasalitaan ni Marlon, tampok iti Dear Annaloni. Insulat para iti radyo ni Alana Nudo, iti direksyon ni Vaji Paplay, ken recording ni Dante Martinez. Sagot iti Dear Drama Production Center ken isida de 540. Naimbag na oras kada kayo amin. Dear Mr. Lovely. Oh, kumusta ti adda boyfriend na? Italaang manan nga agkita ta
Manipod na adaan kay ti boyfriend. Awanen oras kan panawon mo para kanya kagayim mo. Siyempre, nas ka nga ikak itinaan anay nga oras ni Jonathan. Amom no apay ama dagiti lalaki kadagiti GFs da. Tapay. Gaputawan oras da kan panawon da. So, kaya't mo asawan, inal daw kayo nga agkita kin ni Jonathan. Tapno saan ama fall out of love kanyak ni Jonathan. Ay na, friend, in love kan samot una yan kan kuana. Anya ti panagkunam. Panag ko na. One. Amom, panagkunak nasaraka kun ti soulmate ko. Kat ni Jonathan daytan. Oh. Hello, love. Nalpas ka din ti trabaho? Hello. At ako maibagakkan ka. Oh, anya dayta? Agaw-awis ngamin dagiti babarkadak. Numabalin kat rumor kami kano ita arabi. Agiinom lang ka siya. Mabalin ka di, lab. Mabalin Urayak lang nagnervyos. Takunak no agungat ka. Apay ko mga agungetak. Maawatak anaskan mo't asumurot ka kadagiti babarkadam. Agyaman na ka. I love you talaga. Bye! Bye, love! Nagmayat pag na dito yung parkan niya. Wanarod, kita mo, nagatudagiti agdedit. Ay, umapal ka manin. Apay ngamin apinalubusam ni Jonathan amapan makiinom kadagiti barkada na. Apay ko maalapdak no iso ti kayat na. Nasingpot ka launay a girlfriend. Amom, idi, ni mamik, tunggal agpakada ni dadik amapan maki-birthday di ayan ti barkada na. Saan na pa'y analpas ti ibagbagana, bugbog kawanan ni mamik. Ay, nagkaasimot nga rod ni daddy ma. Iso na sursuro ni dadik ti aglibas no ada kayat na apapanan. Saan ang agpakpakada no ada kayat na apapanan. Iso ano na bartek nga agawid. Pirmi ti apada ka ni mami. Ay, nagkasang batan. Iso ajak kayat ama pasamak dayta kada kami ka ni Jonathan. Uray ag boyfriend kami paylaang. Kayat ko abumayag ti relasyon mi. Forever, saan ka di? Dayta ti tartari gagayam apagbalinan ti relasyon nyo. Pasensya kan, babe. Nung naladaw ngay may kasinundo iti office yo. Nabayag ka na nagururay? Saan? Karurwar milaang. Kwa, traffic ngamin. Maawatan ka? Saan ka nagpalawag pa'y? Ala, aglugan kan iti motor ko, tagawid tan. O sige, ngam inayadom ti ag-drive Wen, di kagdanag. Ada akon manang. Nakita kijitawa di nagsardeng ang motor. Iso ka di dayjay, ti boyfriend mo? Uwan manang, ni Jonathan. Apay adi mo pinastrag, tamamam mo kumamat. Masapul ka nung agawi doon, tanabannog. Ay, kunak ano, umay mangan dito Managbabain ni Jonathan manang. Ngam, adan to aldaw, ama-am-am mo yung matlaang. Melay, umay ka dito Darasang. Apay? Kitaam day to impose a picture gagayim ni Jonathan. Adada mo titimay sa abar? Kan saan la aday ta? Kitaam mo, adda kanya-kanyang partner da. Ni Jonathan mo, adda nakasadag a babae iti abaga na. Aywan. Kasla, nabartok mo day ta babae. Oh, anya ti mariknam? Siyempre, agselo sak. Komprontaram ni Jonathan, saan ang mabalinday tangar aramidan na. Talagang sa nagpapada amin dagiti lalaki. Isungarod akasaritam. Nasken ama-amuan na ama ditiriknam iti daytoy anakitam. Aglugan kan dito yung motor ko, tagawid tan. Jonathan, ada kumakayat ko adamagan kan ka? Anya dita? Ada nakitak a picture yu kadagiti barkadam. Kat, ada partner ti tunggal may sa kada kayo.
Dayjay? Awan dayjay. Katrabahuan mi dagi dya babae. Kasta ka di? Akselos ka? Ha? Saan? Apay ko mga agselosak. Ay, kunak nagselos ka. Ket apaan nak akas inaramid dagiti girlfriend dagiti barkada. Nagpalawag kan. Husto daytan. Apay ko mga agungat akpal. Iso alab na lab ka. Gapo iti dayta mo agalim. Di nag-arakupon dito igit ti kalsada. Nagado ti taong aglabas. Kababain. Ala, dumsaag kan. Umunag ka pa'y di tabalay. Ha? Ne? Apa ngay? Naitulod ka mo dito balayo? Idi pa'y ngamin akayat na kaama-am mo ni manang ko. Iso ka di lang ti adda dita balayo? Uwan, agnanaag ngamin iti sa bali abalay dagiti daduma kakabsat ko. Mabahin na kita. Next time tulatan ayam amunak. Sige, saan ka pilitan? Sige, naskan nga gawid akon. Bye, love. Bye! No kasta ti lalaki, may salaang ti kayat na asawan. Anya day tamanang? Asaan na ka nga ay ayatan? Anya matan. Day ti pangibasaram iti panagayat ti may sa akaayan-ayat mana. Mamin, ano laang mat nga umunag dito'y balay tapno maam-am mo? Di mo ko maiyaramidan ti issue day tamanang. Ibagbagak lang, ha? Panagkunak, da kami ti agkagasat. Tamanipod idinaadaan kami iti relasyon. Nasurok 5 bulanan tinapalabas. Saan kami pa'y anagap-apa apulos? Saan pa'y? Diyak mamati. Kasano, kat man nakaawat akmat ngamin. Saan nakakas kadagiti daduma abasit la abanak, padakkelandan, pangrugyanan itiriri. Ay ayatan nyo ka di titunggal maysa? Wan manang, isungarod ajak ap-apaan. Ala, sapay ko mga rod takasta, ading ko. Ay, una yan. Talaga nagpigsa ti Tudo. Kasano ang makaawid na ngay Melay? Inawag ako ni Jonathan. Saan na ko nga umay sukunan ta nagpigsa ti Tudo? Ne, apay ngay. Itaapanawan ang kasapulang. Motor mat nga rudilugan na. Mabasa kami matlaan. Nungay mangayab iti tricycle ta iso ti pagluganan tayo. Ayun gaya man niya. Nagrigat ti mga iti pagluganan ita nga oras. Sapay rumabiin kat ni agtudtudo. Agoray ka ta i-text ko. Sapay ko matag-reply adagos. Sige, tapno saan ta amarabyan unay. Aday ta. Na-i-text ko. Oh, nag-reply adagos. Anyati ko nanan. Ay, saan ka no ang makaumay? Apay ngay. Di na ba't kumbaga no apay saan ang makaumay? Unay matday ta taon. Ita ka sa pulang awan. Wan nga ron. Padasang nga awagan. Sige, mabitlaan. The subscriber cannot be reached. Please try again later. Cannot be reached. Jack makontak ti number na. Ay, anyamatan. Anya ti Serbi dahil ta boyfriend mo. I-break mo laangan. Ay, maruruda. Hello, love. Kumusta? Di na ka di ma-miss? Agkita ta ko maijisigo da pagkitkitaan ta a restaurant. Saan ka kading agungot kanyak? Apay ko mga agungetakan ka. Tingin siya pa ng sundukan ka di Kalman. Awan day jayan. Idi inawagak ni manang ko. Imbaon na adagos nila kay na anang sukon kanyak. Kasta? Nasayat nga roda? Basta, agkita ta inton madamdama ha. Urayan ka iti restaurant apapapananta. Sige, bye! Hello, friend. Oh, apay ni mawag ka. Adak dito restaurant apagkitaan mi kumaka ni Jonathan. Ka? May sakit ka 2 oras ko nga agururay dito eh. Di mo't la sumangputan. Apay ngay. Mga no dadaka sa napasamak kan kwa na.
Jack mo tan makontak ti number na. Saan ka di asimrot di ta panunot mo? Nga inranta na ti saan nga umay? Nagsarita kami. Inawagak iti cellphone na. Amo namat nga gururayak iti daytoy a restaurant. Sige, urayan nak di ta. Ta umayak. O sige friend, orayan ka. Hay, kita dandanin mangrikap daytoy restaurant. Ngam awan pay day boyfriend mo. Imbag kumano nag-text asaan ama ka umay. Dayta nga ron ti pagdandanagak, friend. Ay na, saanan arumbang amadanagan kay tikas di atao. Tirumbang kan kwa na, i-break mon. Kaya't kung nga ron gagbalin naragsak dayto a relasyon mi. Ay na, friend. Wan, amok dayta. Pampanunutam ani Jonathan tika forever mo. Ngam saan? Denggam to'y ibagakan ka. Nauman kan ka ni Jonathan. Saan na kan nga ay ayatan. Iso asaan kan amang namnamapay. Mala, bayadam kit din ti in order ta. Taagawid tan. Rabiin. Nakasaksakit manang. I-break na ni Jonathan. Babaan iti text. Basaam ti mensahe na manang. Nan, kita man? Saan kan nga ay ayatan? Lipaten nakon. Goodbye. Di talaang timbagana? Uy, makitak laang DJ alalaki. Pagsasawa ka talaga. Ngasing patak mata girlfriend. Saan ko nga inapapa? Liniklikak ti nagselos. Diyak matinungungtan. Gamapay akastoy tinagbanagan ti amin. Apay, manang. Mario, sikat ti inawagak. Tadyak makontak ni Jonathan. Agyaman naktaymay ka dito restaurant ako nakapagkitaan ta. Anya ka di ti maipay ko kan ka. Gayam mo ni Jonathan. Isungaan mo ti mapaspasamak kada kami adwa. Wan. Wala na. Asaan ka kanopulos nga agselos? Nga okay amin kan ka dagiti aramiden na. Ha? Saan na ati puti kasta? Ngamin. Kasla di na marik na ti panagayat mo kan kwa na. Nukas taan kan anos ka. Adi mo man laapaan nga uray sagpaminsan. Anya? Apala nga rod. Tanakatumpong itikas kan kakaanos akaayan ayat. Dayta ti rason no apay nga in-break nak ni Jonathan? Kasta mo ti kunana kanyak idi. Ngamkit di. Addan sa bali a girlfriend na. Anya ni Jonathan? Kaya't ko kumamakasarita. Bayam. Tay bagak day takan kwa na. Ngamkit di. Padasam manan nga awagan. Barang sungbatan na ti awag mo. Talaga sana sungsungkatan ni Jonathan ti awag ko. Agraman text ko. Di na pa'y replyan. Apay. Anya tinagbasulak kan ko na. Takastoy ti aramidan na kanyak. Belay. Nanalagring. Adda ak dita paraangan mi. Idi nakita ka dito'y paraangan yo. Palpaliiwan ka. Kat kaslada pagdandanagam. Asino ti awawagam iti cellphone mo. Ti ka di boyfriend mo. Kwa, nana. Mala. Agtugaw ka ta agsarita ta. Balasang ko. Nana. Siguro. Nag-break kayo iti boyfriend mo, anya. Nakitak nga men, dyan ang itulod idikan ka anak ka motor. Kat iso siguro dahi jay ti boyfriend mo. Uwan, nana. In-break nak ngamin. Kat kasladyak maklon, nana. Mel ay balasang ko. Saan nga amin a relasyon kat nabalegi. Ngamkit di, no talaga anapudno kan kati kaayan-ayat mo. Saan na ka nga in-break? Kat maawatan na,
Kan mapakawan na ka no adaman nagbiddutam. Arason no apay nga in-break na ka. Ay, Melay, saan ka unay nga agliday akasta? Taamok nga adapay mas nasaysaya at alalaki. Adumtengkan ka. Nakasaysaya at kaabalasang. Kan napintas ka. Isungad dan to dumteng anapudno nga ayat. Amas maikarikan ka. Adinda ita, yananon ni, 2 bulan ti lamabas manipod idi pinanawan ni Jonathan ni Melay, niyam adda paylain ti sakit iti pusunat. Napanunot na ngano agbalin isuna inaimbag, na anus, kinsaan sa lusa, undas di tatapno at talinad ti ayayatana. No ti may sakit saanan inapudno, uri kasano ti panagtalat mo, mabalin na tangag patinda ti lalason. Melay, saan mo ipagbasulan ti bagim? Ti panampanaw ni Jonathan ket saan ipamanaknak na kulang ka, no di ket saan na nga impatag ti ayat mo. Ti sakit ket saan idagus mapupaw, niyam makatulong day tatap no maamamon ti bukod mo ipatag ken ti ayat ti may kariken ka. Sapay kumata dumteng ti tao saan lain mangikari, no di ket at talinad ken mangipatag ken ka. Dito iti pakasalitaan ni Melay, iti dear and alone di tayo. Tinsulat para iti radyo ni Alana Nudo, iti direksyon ni Virgie Paplay, ken recording ni Dante Martinez. Sagot kada kayo ti Dia Drama Production Center ken isinad 540. Adyaman kami iti panagdinedyo. Naimbag na oras kada kayo amin. Adda dagiti ayat saan na agpupaw daputawan ti ritna, no dikit daputa may salain ti adtultuloy naman salat ni iti dayta. Dito iti pakasalitaan ti dua ipuso ni Marlon, may sa simple jeepney driver, ken ni Melay, may sa ibalasan inanikari iti badinan asaan na pulos na tuladan dagiti bidat dagiti nadanakna. Kadagiti umuna di kita, kasla ordinaryo lain ti biedad. Niyamnaw din na lain, ada iti likudan ti tungdal panagkatawa ken tungdal o kay lain, ti may sa ipuso baset-baset maburak. Ni Marlon ket nabalidyan na admaneho iti probinsya. Manipod na sapa, at biin isuna, at pasada, agul-ulay iti terminal, kin agawid inabanod na mandepdain iti dua na anak na at pada iti elementarya. Ti asawa naket adda iti balay, isuna impagarup ni Marlon nano anya man tiridat iti ruay, adda met tita na ipadawidanat. Niyam saan ikasta. Bayat na at pakpakan isuna iti init ken agbirup iti baset ikita, ti asawa nakit at ada na iraman iti telebisyon, manicure, cellphone, kin kadagiti panakilandyan-landyan, saanan maawatan ni Marlon. Dagiti anak da, indas na maritnada ti ayat ti ina, kit masansan masubatan iti panabuwod na. Ada pa'y dagiti aldawman ni Marlon mismo ti adluto, mga sikaso iti assignment, kin manpuno iti pagkulangan ti ina iti unad ti balay. Kit dito'y napigsa ti Lacson dayo, dadayam. Saan inakababaen ti lalaki na adluto wano mang taripato kadagiti anak na. Tinakasakit ket ti makita nati may sa itao, ulay na banodyan, ket adtultuloy na manted, bayat nati kadwa na ket kaslasaanan makakita iti sa kapisunat. Ni Marlon saan nagreklamo ay dagos. Isu data ti tao ay manibada iti, awan data, ulay adda iti puso nati apaya saplain. Ket no kanayon na agulimet tinasaptan, inpadarup ti sabali na awan ti sakit. Inaldaw, dagiti anak na mismo tinanipakita kan kuha ng haadda ti saan ihusto. Dedi, ni mami adamanan iti cellphone. Dedi, ni mami kanayon na agumot. Base te sasaw, niyam kaslapot silyo iti nakam. Pinadas ni Marlon ay protektaran ti ladawan ti asawana. Imbada na kapasan sa andalain ni mami. Niyam kasano pabayad masalak ni banti kinaulbod no dagiti ubin mismo ti makasaksi iti panagbaybayat. Kalpasana, may sa idayam na iti terminal tinagsao. Nakita na kanu ti asawa ni Marlon ikadua ti sabali ilalaki. Nakapintas ti bado, nakamikyo, kin kasla adda iti panakikapian asaanan makita ni Marlon iti bukod da ibalay. Iti rugi saan ni kayat ni Marlon mamati. No ay ayatan ti tao, ti umuna mo aramidan ket panansalap ni iti ladawan na iti nakamo. Niyam idi impakita ti dayam na ti litrato, nagsadan ti amin. Ti ima inadmaneho iti napuot na oras, nanuto para kadagiti anak na, kinanted iti sweldo iti pamilya, data metran na ima tinanigam iti ebidensya na adda sabali, nalaki iti bayad ti asawana. Apo, kasano ata tirit na ni Marlon iti data kanito? Saan lain ay panagsalos? Panadrup sa data ti sa alubungan na binamo na iti adu itawan.
Idi kinupunta na ti asawa na saanan inaanos ti timet na. Aramidik amin para iti pamiyata. Driver aklain, nem dayto iti panagbiad ko. Kasdalain dyan ka diti isubad mo. Data isaludsud ket para iti tunggal tao nanted iti amin, nem nagtumpal kaslaawan ti pated na. Nem ti mas nakasakit saan na agbabawi ti asawa. Pinili na ti sabali ilalaki. Pinanawan na ni Marlon ken dagiti anak da, kasla nalakalain ilipatan ti balay napno iti panagsakripiso. Saan lain ilalaki ti naalilaw ken natalikudan na. Duwang haubing tinabaybayan, duway baset et puso ti agsutisok no apay saan da inapili ni mami. Nem saan ay ni Marlon na inti nakasadlak iti kastay sakit. At damet ni Melay, may sa ibalasang inagdakel iti balay napno iti panagsalos ken panagsasaw da diti nadanap na. Ubing pa'y isuna idinad sinada nakita na no pasano iti kinasalusaken panagnagal ti inana tinanggugi iti riri, aginda inabulak ti pamiya. Gapu iti data, tinkari ni Melay iti bagina, no adda ay ayatet at talekak. Sa anak na agsalos iti awan basana. Sa anak naman kontrol. Ket idinagtaon isuna iti 20, dimten ni Jonathan. Para kan Melay, isudatan ti tao ay mampasint na adda pa'y napintas ipanagayat kalpasan ti sugat ti pamiya. Inayat na ni Jonathan iti na alumamay iwadas. Pinalubusan na makikadua kada diti barkada na, ulay rabi. No adda literato ikadua ti babay, pinili ni Melay iti addamag inaunos saan na agwaras iti anget. Idi kinuna ni Jonathan na katrabahuan dalain dagiti babay, pinati ni Melay. Saan daputa awan ti salus na, no dikit daputa kayat na mapanatnagan na saan isuna ikas iti inana. Nem dito'y tayo makita ti delikado ipasat, no daduma, daputa butan tayo, tuladan dagiti bidat tinapalabas, numabes tayo iti sabali ibangi. Agulimit tayo ulay adda dagiti pagilasinan na adda saan ihusto. Agpamaran tayo maukay, ulay ti puso ket addamdamag iti kinapudno. May saraal daw, nagpigsat ti tudo. Agul ulay ni Melay na alaan ni Jonathan, nem saan isuna idimten. Adu ti lason, adu ti paliwanag, ken ni Melay pinadas napay imawatan. Kalpasana, nagkita da kano iti restaurant. 2 na oras ti panagululay na. Ti makan numamis, ti cellphone na awan ti subat. Ket bayat na agululay isuna iti tao ipinili na natalait, may sa imensahe ti dinten, saanan ikayat ni Jonathan. Lipatan da kano isuna. Goodbye. Kastoy line. Awan ti panagkita iti mata, awan ti pananibada no apay, awan ti respeto iti babay, nanted iti amin ipanakawat na. Nakarudayta, dadayem. Adda dagiti panagsina inasakit daputa na pintas ti napalabas, nem addamet dagiti panagsina inakababain gaputa saan kamanlain na inrespeto iti panagpatinda. Ni Melay nagawid ikaslaawan ti pidsa dagiti sakana. Iti sangu ti inana, dito'y isuna nagbalas inagububing manan. Nagsanit. Inawat na kaulay anya ti panagtalag na, saan dayta igarantiya na at talinad ti tao. Ket idi maamuan na addamet dayam sa bali, galuflan di Jonathan, napno ti puso na iti saludsud, sa anak ka dinaundas. Apay, uri inalamid ko amin na husto, sak pailain ti pinanawan. Nem ti inana, ti babae ay nagbalin ipakasaritaan ti butan ni Melay, isumet tinanted kenkuana iti panakaawat iti dayta irabi. Imbaga na saan na amin aralason ket may salakan. No napno ti puso ti may sa iti pudno aayat, nabalin na agpakaasi, agpakawan, ken agpada mangunos. Nem no ti may sakat saanan na agtalinad, saan mo ay mapilit ti ayat na agsubli. Duay bulan kalpasan, adda pailain ti sakit ni Melay. Nem basit-basit, naawatan na saan ikinaawan patag ti daputi panagpanaw ni Jonathan. Saan nat ikinaawan patag ni Marlon ti gaputi panagpili ti asawa na iti sabali. Ti bidot dagiti nanlipat ket saan elukod ti kinapatid dagiti binaybayanda. Ket ditoy ti adal ti dua ipakasaritaan. Ti panagalit saan na panagtalat, ken saan na panagsakripiso. Kasapula na ti panagsubad, panagrespeto, ken kinapudno. Ni Marlon nantid iti amin, nem nalipatan na addamet karbinana imadumog ken may patid. Ni Melay nagtultuloy na umawat, nem nalipatan na ti panagtalag saan, ikayat na isawan na agbulsek iti panangalinaw. No adda kada kayo ti kasken Marlon, saan mo ipagbidutan ti bagim daputa pinili ti sabali ti traidor. No adda kada kayo ti kasken Melay, saan mo ipanunutan na kulang kadaputa saan na nakita ti kinapintas ti ayat mo.
Daduma, ti panampanawda saan na isu ti panagpatinda ti biyad mo. Isu data ti rudi ti panagsubdi iti bagim. Ta iti udina, ti tunay na ayat saan imambaybay ay iti anak, saan imanipalamis iti taraon bayat na agululay ka iti lasturan, ken saan imakaramid ken ka ikaslaka sa pulam na at dawat iti baset a respeto. Ti tunay na ayat adda iti tao ay makakita iti banaw mo, nangyad na ti ulimek mo, ken pilya na kasaan lain no nalaka, no diket ulay narigat. Kit no saan pay idintenday ta tao, at talinaad kari si bibiyad, napatid, ken may kari iti napudno nga ayat. Takas ken marlon ken melay, nabalin ay maburak ti puso, nim saan ikasapulan na maburak ti kinataom. Nabalin ni mapanawan ka, nim saan ikayat na isawan na awanan ti masapulan ipagtulungan. Kit mabalin ay mapukaw ti may sa tao, nim no masarakamanan ti bagim, saan ka inaparmit, nagludi kalain manan.